Buenas tardes, mi nombre es Franklin Lavalle, del Instituto Tecnológico Bolivariano, Arquitectura de Software. En esta ocasión vamos a tratar sobre un simulador de ensamble de computadoras. Este simulador se llama PC Building Simulator. Vamos a abrir el programa. Vale recalcar que este programa no arranca en cualquier computadora, necesita tener una buena memoria y tener también RAM y espacio en el disco suficientes. Tenemos dos pestañas principales. La primera dice indicando paso a paso qué hacer y un montaje libre. El montaje libre es cuando ya hayas dominado realmente el manejo y la secuencia de ensamblaje de una computadora. En esta ocasión vamos a comenzar con cómo montar una PC. ¿Cómo montar una PC? ¿Cuáles son los componentes? Continuar. Encontramos la PC. Tenemos que abrir la caja. La caja se le da doble clic. Tenemos que abrir la tapa trasera. Doble clic. Doble clic sostenido y arrastrar. Continuar. Como ves, te va guiando paso a paso qué hacer. Tenemos que sacar esta tapa de protección. Damos los tornillos, porque lo que primero vamos a instalar es la fuente de poder. Automáticamente se abre esta cajita. Esta caja es donde se encuentran los componentes que vamos a utilizar. Y tenemos la fuente de poder. La fuente de poder, como tú la puedes ver, tenemos los puertos, una navegación cómoda en 3D para que la conozcas, ventilador. Podemos instalar. Automáticamente se acentúa el lugar donde va a estar montado. Con un clic, automáticamente se ensambla la tapa. Ajustamos los tornillos. Al terminar te da un mensaje. Si no has terminado, no te abre este mensaje. Tenemos ahorita la placa madre, la mainboard. Instalar. Tenemos que ubicarla primero. Al ubicarla damos un clic y nos da la oportunidad de instalar los separadores primero. Recordémonos que la placa no debe tener ningún contacto con ninguna superficie metálica. Causará automáticamente un cortocircuito de la placa electrónica. Después que hemos montado los separadores, tenemos que ajustar la placa. Nos pide conectarla. Como ya tenemos la fuente y tenemos la placa, podemos entrar al proceso de conexión. Entonces simplemente damos un clic aquí, automáticamente en el punto donde debe estar. Si ven, conectar caja. Tenemos, un poquito molestosa esa pantalla. Esta se sombrea a la fuente, se cablea automáticamente. Tenemos el siguiente bus, conexión.
y nos abre, después de haber hecho esto, nuevamente la caja. Ahora es momento de instalar el CPU, procesador, pines, placa térmica, pasta térmica. Instalar. Lo primero que tenemos que hacer aquí es abrir socket, instalamos, cerramos y aplicamos la pasta. No olvidar aplicar la pasta térmica. Luego de esto viene el disipador, ¿no? Todo es una secuencia. Tenemos que ubicarlo realmente. Damos, nos dice conecte, ¿no? Conectamos y nos da paso al siguiente, el lugar de la secuencia. Vamos a la tarjeta gráfica, instalar, tenemos que sacar el slot de aquí, protector, montamos la placa, este lock, el PCI Express, cerramos, aseguramos, continuar. Ahora nos toca RAM, memoria RAM, abrimos los seguros, instalamos, listo. Siguiente, disco duro, una conexión SATA alimentación, disco giratorio, ¿no? Instalar para tener mejor panorama. Abrimos el seguro, listo. Una vez que terminamos de montarlo, nos indica que tenemos que conectarlo. Bien, está conectado. Muy bien, continuamos. El ventilador, instalar, automáticamente se sombrea, se resalta, aseguramos, tornillo del ventilador, conectarlo a la placa base, continuar. En este momento ya podríamos instalar esta tapa que se encuentra aquí, pero y la tapa acá, porque internamente no se va a hacer más. Se resaltan los USB, HMI y el de poder. Aquí yo pongo USB, debe ser un HMI, y este es el conector de fuente de alimentación. Listo, nos indica que encendamos el equipo. En este punto y presionamos. Listo. El programa nos ha dado una buena guía para poder realizar el montaje.